This is the final call for passengers of Qatar Airways on flight number QR9592 Doha. Please board the aircraft immediately through gate 8. Thank you. Oke, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan selamat beraktivitas kembali lagi bersama saya selu IDS, channel yang selalu memberikan informasi informasi seputaran dunia pelancong. Sebelum itu jangan lupa bantu like dan subscribe dan nyalakan tombol loncengnya agar kawan kawan nggak ketinggalan informasi ketika channel ini mengupdate video yang terbaru ya. jadi kali ini saya mau memberikan informasi ya ini ada kawan saya ini video sebenarnya sudah lama ya video sudah lama dan aku lupa untuk menguploadnya itu masuk ke Malaysia mendapatkan shop 12 hari saja masuk ke Malaysia dapat cop cuma 12 hari jadi tinggal di Malaysia itu cuma dikasih masa 12 hari ya jadi video ini video sudah lama sekali eh belum lama lah masih tahun ini kok dia tahun baru kemarin cuma saya lupa mengupload menguploadnya biar kawan-kawan pada tahu ya jadi nanti videonya itu nanti aku kasih di akhir video ya rekamannya aku kasih di akhir video jadi aku mau menginfokan buat kawan-kawan ya yang masuk ke Malaysia terus lepas di imigrasinya itu jangan lupa menengok pasportnya ya menengok pasportnya itu jadi dikasih cop itu berapa hari gitu takutnya nanti kayak kawan aku ini dia dapat cop cuma 12 hari saja dia bisa tinggal di Malaysia dalam masa 12 hari saja Takutnya nanti kawan-kawan mentang-mentang sudah lepas di imigrasi Malaysia, kan? Kawan-kawan gak menengok, dikasih masa berapa, tinggal di Malaysia itu takutnya kayak macam ini. Jadi, ini kawan aku, kawan orang Padang, ya. Jauh-jauh dari Padang, datang ke Malaysia, tepatnya itu di Perak, ya. Peraknya itu di mana, ya? Di bukan Gerik di mana Bukan Ipo di sungai, di sungai. Jadi pamannya itu lagi panen durian dia. Jadi dia mau ke sana itu mau makan-makan durian lah, bantu-bantu panen durian. Bantu-bantu makan bukan bekerja ya. Bantu-bantu gitu. Sambil makan-makan durian karena makan durian di sana kan gratis kan. Tapi dia nggak tahu jelang berapa hari itu tengok paspor dia ternyata dia dapat cop cuma 12 hari <tuh> dapat cop cuma 12 hari dia di Malaysia jadi kawan-kawan yang masuk ke Malaysia jangan lupa tengok itu paspor ya dikasih cop berapa hari karena ini ada kawan aku dapat cuma dua hari sudah lama aku mau ngapain lupa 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 terus mau aku naikkan kan video ini. Jadi buat kawan-kawan ya yang pengen masuk ke Malaysia sekarang sudah bebas ya maksudnya bukan bebas apa anu enggak sudah normal seperti biasa ya. Kok masih banyak yang bertanya masalah vaksinnya kalau masalah vaksin itu sudah tidak dipakai lagi ya jadi kita itu nggak uh, perlu download download aplikasi vaksin apa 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 mesejahtera pun nggak dipakai lagi jadi nggak perlu mendownload aplikasi itu tapi kalau mendownload pun nggak masalah ya jadi syaratnya masuk ke Malaysia ya itu tiket harus wajib PP ya tempat tinggal harus ada kalau kita nggak punya saudara yang berada di Malaysia kita wajib memboking hotel ya buat kawan-kawan lagi ya yang masuk eh, yang melancong ke Malaysia ya ketika jalan-jalan atau, atau di luar gitu atau di jalan kalau nampak polis Malaysia jangan takut ya jangan takut kalau kena rahasia rahasia atau apa namanya rahasia ya kalau di Indonesia namanya kenapa apa ada polis gitu jangan takut tak usah, tak usah takut kalau kita di sana itu benar jalan-jalan ya karena aku sendiri sering sekali kena tangkap polis itu di jalan mau lepas makan apa di mana nggak masalah dia cuma tanya identitas aja kayak macam paspor mau ngapain di sini gitu jadi kawan-kawan nggak perlu takut uh, terus ya kalau kawan-kawan sering jalan-jalan malam ya ke tempat-tempat diskotik apa tempat-tempat apa hiburan gitu kalau nampak polis kena tangkap polis terus polis itu minta itu kan minta buka bagnya itu dia mau periksa gitu jadi jangan dibagi ya kalau polis itu minta periksa isi bag atau tas kita itu jangan dibagi jadi kawan sendiri yang mengeluarkan isi dalam bagnya itu jadi jangan sampai polis yang tangannya masuk ke bag kita mengeluarkan barang kita jadi harus kita sendiri ya yang mengeluarkan Nanti takutnya bahaya nanti dimasukin barang yang enggak enggak Karena aku sering kemarin itu kena Di Ipo ya Di Ipo jalan-jalan di, di pasar malam itu Sudah jam 9 lebih lah Kayaknya mau jam 10 lebih Kayaknya lupa juga Habis jalan-jalan di pasar malam Lepas itu Lepas cari makan juga kan Nah polis lah malam-malam atau mau pulang jalan kaki itu itulah dia mau meriksa pek aku kan hidup. tapi nggak aku bagi jadi jangan dibagi ya jadi kamu sendiri yang mengeluarkan apa uh, apa dikandai, jadi inilah itu. Ini. begitu. ya masuk tanggal oh, oh, 20 Desember. Oh dia harus keluar tanggal 2 Januari kan, jadi kan cuma dapat dua bulan di Bali ya, jadi ini kawan kawan, kawan, kawan padang dia, jadi siapa tahu ada kawan-kawan yang, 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 kawan yang ada apa yang ande, kita kita ada. Dia, memang ada. orang itu pada pasti ngerti gitu, ini dia ini dia ngomong tidak dua, ya. bulan di Bali ya? Dia tidak balik. Biasanya bulan, bulan kalau satu bulan itu, itu kosong dua Januari itu enggak dikasih duit. Di ya. Jadi kosong itu cuma isinya 20 Desember itu aja. Kalau udah oh, pas kita dapat cok 30 hari ya. Tapi kalau kita enggak dapat cok 30 hari, coknya semacam itu di ya, atas ada, bulan, bulan masok, ya. ada tanggal kita masuk, di bawahnya ada tanggal kita harus keluar. Jadi kawan saya ini sangat menyesal sekali gitu ya masuk ke Malaysia dengan biaya sangat mahal ya karena biaya nggak kayak dulu lagi harga tiket dan lain-lain itu udah mahal udah mahal nggak kayak dulu jadi mungkin yang biasa passing sebelum covid atau sekarang mungkin tahu alasannya menyesal sekali itu tahu apa mungkin dari pihak imigrasi Indonesia atau pihak imigrasi Malaysia karena sering tengok aku tengok coba komen di bawah bisa dijelaskan Kenapa kok dikasih job ski? Uh, cuma berapa hari gitu. Siapa tahu ada penonton aku, imigrasi Malaysia kan? Karena aku tengok ada dari imigrasi Malaysia atau imigrasi Indonesia. Jadi informasi kayak gitu aja ya, kurang lebihnya terima kasih.